marchogaeth ceffylau hela drws nesaf. Ie, mae rhain yn rhedeg y system marcs, mae rhaid gweud, ond amser mae fel tai fel ni'n gweud, barn yw e wedyn, ti'n meddwl pyn sydd wedi mynd yn well, mae rhaid cytuno, ond i fe. Wel, Gwyn Dobbs a Sarah Chapman i weld i fod nhw wedi mwynhau'r dosbarth cyntaf yma yn adran y Cobiau Cymraeg tan gyfrwy. Be fydd yn digwydd nesaf? Bydd Stewart yn galw rhifau ar cystadleuwyr allan. Ac bwysig, Rob, yw cofio pa rhif sydd... Ie, mae rhaid bod y job yna yn cael ei wneud yn reit, os. Na, wyt ti ddim yn moyn achosi ddim trafferth. Wedyn ni, ar ôl gweld y ddoi cynta'n mynd, tymod, wedyn ni dylen nhw fod yn uchel iawn, ond hwn ni fe gewn nhw aros y cynta ag yr ail, gewn ni weld. Wel, tipyn bach o drafod yn mynd mlaen. Wedyn ni, mae un y ddoi geffil wedi cael joint marks wedyn ni, a mae rhaid rhannu nhw. Y stewardiad yn trafod opsiynau gyda'r beirniad. Y gwaith ddim wedi bennu to. Gwyn Dobbs a Sarah Chapman yn beiriad eitha benderfynol hefyd, ond yn siŵr fe nawn nhw gyrru mlaen yn enwog. Fel beirniad, David, mod os wyt ti yn rhedeg system fel pwynt fel hyn, fel beirniad, fi'n credu bod e'n beth da bod ti'n checo'r pwynt na. Mae rai beirniad ddim yn, a wedyn, maen nhw fel maen nhw'n surprised os oes rhyw mistake i gael. Fi'n gweld Sarah just a'i bus, just falle'n checo bod popeth yn iawn. Wel, mae yna mwy a mwy o stewardiad yn dod i fewn at y beirniad. Rhannu ambell i geffil maen nhw'n neud wedyn ni. Dyle'r cyffylau ar y brig, dyle'r marcs a'r pwynt fod yn sefyll mas yn di fe, ond wrth gwrs mae'r bob placing lawr y lein yn bwysig iawn i'r person sy'n mynd i gael e. Wel, tra bod ni'n aros, mae ryw cynnwrf o'r eisteddle ac bach y tensiwn yn y prif gylch hefyd gyda'r cystadleuwyr sy'n ni'n dweud. Wel, mae'r het i diosg. Pwy sydd yn mynd â hi? Wel, Llwyn Gell Dewi Llwyd sydd yn cymryd y wobr gyntaf. Yn yr ail safle mae Menai Cosmopolitan. Dewis poblogaidd iawn o'r eisteddle yn ôl y sŵn. Wrth y sŵn mae rhaid gweud poblogaidd iawn. A Palomino. Soden Gwynfor. Yn trydydd. Rhaid gweud, David, yr ail geffil Menai Cosmopolitan fe ath yn dda iawn, mae rhaid gweud i'r edrych yn arbennig o dda. Odi. Heiddi cael mynd mlaen. Ond yma ni yn y llyfr wedi cadw yr spot. Llwyn Gell Dewi Llwyd i Mrs Katie Reynolds. Ceffil Dunn wedi cael ei fagu gyda Mrs E.W. Edwards wrth y march Powys Valley Monterey ac allan o'r gaseg Carneddau Taran. Many congratulations to the winner of the Welsh Cobs Ridden the Saddle. It's been 1.64. Katie Reynolds, Llwyn Gell Dewi Llwyd. Ar enillydd hyn, Llwyn Gell Dewi Llwyd yn cael y tlws Llanath Ianto. Wedi cael ei rhoi gyda Mr Mrs Carter am yr adfarch gorau o dan gyfrwy yn y sioe frenhinol, a dyma fe, Llwyn Gell Dewi Llwyd i Mrs Katie Roberts
Atgofio, yn ail, Menai Cosmopolitan. Menai Cosmopolitan wedi cael run bach digon da yn yr wythnosau diwetha. Wedi cael yr tocedyn i fynd i sioe ceffyl y flwyddyn yn ail fan hyn heddi. So digon da iddo fe, mi'n siŵr, ac yn drydydd Soden Gwynfor, ceffyl Palomino. Yr ail yn disgwyl tymach o batrwn wahanol i fi, David, mae'n rhaid gweud, ond ffordd fe ath i Sarah Chapman o Don Gyfrwy, mae'n heiddi dod i'r spot na, mae'n rhaid gweud. Mae o'n glamp o geffyl, ond un sydd dal i fod yn Gymraeg. Yn Gymraeg. Odi, mae fe. Odi wir, wrth gwrs mae'n rhaid gweud, mae fe'n dal, ond does dim rheolau yn erbyn ni gan yr gymdeithas Cymraeg, so... Wel, dyma ni rhosglymau yn cael ei cyflwyno i'r llongyfarchiadau mawr i Mrs Katie Reynolds yn ennill y dosbarth yma i'r adfeirch yn adran y Cobiau Cymraeg tan gyfrwy. Gyda Llwyngell Dewi Llwyd a Rob Jones sydd wedi bod yn gwylio'r dosbarth yma yn ei gyfanrwydd gyda fi yn y blws o webu, ac un sydd wedi mynd yn dda, wedi edrych yna trwy gydol y dosbarth, Rob. Cyn dod i weld ti bore yma, ges i pip arno hwn, mor yn agos. Mae'r asgwr, mae'r trod, mae popeth gyda fe i fod yn deg, a fe ath yn arbennig o dda i'r berniad Sarah Chapman. Wel, llongyfarchiadau mawr i Katie Reynolds a Llwyngell Dewi Llwyd. Llwyngell Dewi Llwyd yn ennill y dosbarth i'r adfarch yn adran y Cobiau Cymraeg ten gyfrwy. Llongyfarchiadau mawr i Katie Reynolds. Mary Marshall Day, Ronald Grant's line. And 6th, 1560, Anne Allison and P.D. Victor. Here we go then. Moving on. Very close.